Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Nolly. Hello, Dong. Happy birthday. Happy birthday, Noel. Nawat nga katagan ka sa kanila sa Ginoo mayong panglawas. Layo sa kadautan. Mao jud. Ya, mag-amping sa imong mga gikaon diha. Kay dili na ta batan-on ang ato ang mga lawas kinahanglan magiban hinay-hinay sa ato ang mga gikaon. Ya, enjoy your birthday. Happy birthday, pag-usap. Kantahan ka na mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Dong, happy birthday. Tagahan kami ng panglawas sa Ginoo. Sa imong pagpanarbaho diya, amping kanunay. Di nga namin magpagalingon, kay layo ka diri sa amo. Ngayon man sa inyong pamilya. Always check your health. Maura pa dong, salamat. Happy birthday. Enjoy your day. Happy birthday Dong. Unta malipayan ka sa imong adlaw nga tawhan ug daghang kang grasya moabot sa imong kinabuhi. Amping diha kanunay ug kayo kalimot sa pag-ampo permanente. Dili lalim ang kinabuhing abroad mao nga be positive always, dili ka magunahuna sa mga negative nga kung unsa man ang naa sa palibot. Ug focus ka sa imong trabaho kay dili baya jud lalim ang imong trabaho, dapat naka-focus jud ka kay gamayng sipyat ana disgrasya jud. Amping kanunay diha, I love you. Happy birthday. Happy birthday, Nol. Kumusta? Now you reach your dream nga nakadiha sa ibang bansa. I know you're happy, your family, because that's what you want. Happy birthday sa akong pinsan na successful. From all of us, happy birthday!